alah. Apa lama? Harus sayang, ada telur 2 biji. Ayo mama kasih. Sayang, ada ayam, ada daging sayang. Sayang, enaknya ada acara nikahan begini sayang. Bismillah. Hehehe, ada takut adek. Tante juga mau. Makan. Sayang, ada kue sayang. Kata mau jadi bayi adik bisa makan. Adik makan juga. Ini udah masak ini. Kan dia tadi. Adik mau teh kuning kak? Adik mau teh kuning? Mau teh putih? Mau teh putih? Ada balik. Yuk. Mau bikin kue bubur? Bebe. Bubur. Alah. Alah. Oke. Ini apa sayang? Main apa? Jangan. Ah, jangan ini. Oh, ini pasti kali pintar sekali mau punya anak satunya. Lihat lu.